Masyarakat Minangkabau dari dulu sampai kini ndak pernah mengklasifikasikan manusia. Ndak dikenal kasta-kasta nan mambedakan martabat hino atau mulia. Ndak ado bangsawan badarah biru, ndak ado ningrat katurunan rajo. Pangulu dihormati karano jabatan, bukan karano gala datuak. Itu pun ditinggikan hanyo sarantiang jambo-jamboan, didahulukan cuman salangkah tungkai-tungkaian. Aratinyo sabateh manuruik anggo jo tanggo sapanjang wewenang nan diamanahkan kaumnyo. Isuak baliau mangulipah, kok camat alah pensiun, tantara lah bebas tugas, nyo baliak jadi rang darai. Duduak samo randah, tagak samo tinggi jo masarakaik di nagari. Nan dianjuang diamba-amba hanyo niniak mamak, tapi anak bininyo, dunsanak kamanakan atau konco palangkin sakalipun, tatap sajo urang biaso. Ndak ado tampek nepotisme di Minangkabau. Bahkan pamimpin tauladan hanyolah nan basifaik mamandikan kudo tajun dahulu masuak aia, bukan co mamandikan anjiang nan mamarentah dari tapi. Jan diarok mantang-mantang awak kapalo desa ka disambah dek urang banyak. Indak ado curito rakyat ka marungkuak-rungkuak mambungkuak mananti titah dari baliau. No way, kato anak mudo kini. Dalam forum batagak pangulu, sarumah urang lah maangguak, tapi ado surang anggota kaum nan manggeliang, mako itu namonyo rantiang badatiak murai bakicau. Alun ka tasisik karih di pinggang, alun balewakan ka nagari, panobatan pun ditangguahkan. Musti digiliang dulu sampai bulek, nan buleknyo indak basagi, sinan lah buliah digolongkan. Kok picaknyo indak basuduik, barulah dapek dilayangkan, baitu adaik nan balaku. Tibo caro balapo nasi, sajak nan dari induak samang, tukang hidang, tukang balanjo, sampai kapado tukang cebok, sadonyo dapek bagian dek inyo samo bajariah. Tantu sajo tibo di jatah balain-lain, gadang kayu, gadang dahan, ketek sanduak, ketek pangadang. Itu manajemen ala Minangkabau. Samo hak, samo kawajiban. Baitulah susunan aturan Minangkabau sajak dari datuak nan baduo hinggo ka maso bundo kanduang sampai kini baitu juo. Barangkali ikolah biang demokrasi nan dipakai negara-negara modern maso kini.